Ha kotorni bisingo Tripura hasteo abono puila chengwi rwjakha scholarship ni bagwi online registration. Phainai 2023 bisini March tal jora phiyokjak tongnai o portal. Toposili jati bosongni porinai kwbangma chwrairok o sepno naharwi mannai. Sangrong salo Secretariat o kaisa kokthum panda ringwi o sakhlaimung rwkha SC Welfare Bedekni Montri Bhagwan Das. Toposili bosongni porinai chwrairokni pre-matric tei post-matric scholarship ni bagwi central portal registration khlaimung belai lerwi chengjakmani bagwi jwngjalo kwlainani nango porinai chwrairok. Aboni bagwi taklai bisini simi scholarship ni bagwi online registration chol khlaiwi rikha haste haphang. Ha kotorni bisingo Tripura hasteo abono puila chengwi rijakha scholarship ni bagwi online registration. Phainai 2023 bisini March tal jora phiyokjak tongnai o portal. Toposili jati bosongni porinai kwbangma chwrairok o sepno naharwi mannai. Sangrong salo Secretariat o kaisa kokthum panda ringwi o saklaimung rikha SC Welfare Bedekni Montri Bhagwan Das. অন্যান্য বছর যেটা সর্বভারতীয় স্তরের সঙ্গে আমাদের রাজ্য অনেকটা দেরিতে সেই যেটা কেন্দ্রীয় স্তরে পোর্টাল রয়েছে 2.0, এটা খোলা হতো। এই প্রথম এবং প্রথমবারের মতো একমাত্র ত্রিপুরা রাজ্য এই অর্থ বৎসরে সারা ভারতবর্ষের মধ্যে ত্রিপুরাই প্রথম এই পোর্টাল ওপেন করেছে। তাতে কি হবে যে আমরা বিগত দিনে যেটা লক্ষ্য করেছি, যেটা দেরিতে খোলার কারণে ঠিক সময় মতো অনেক ছাত্রছাত্রী তারা অনলাইনে form fill up করতে পারেনি এবং সেই সুযোগ থেকে বঞ্চিত হয়। তো সেই দিকটা মাথায় রেখে আমাদের রাজ্যে ছাত্রছাত্রীদের তফসিলি জাতিভুক্ত আমরা এটা এই প্রথম এবং ভারতবর্ষের মধ্যে প্রথম আমরা এটা চালু করেছি। তার থেকেও বড় যে বিষয়টা হচ্ছে, অন্যান্য বছর এটা মাত্র 3 মাসের জন্যই সেই পোর্টালটা ওপেন থাকতো। এই প্রথম আমরা এটা 1 বছরের জন্য আগামী মার্চ মাস পর্যন্ত, মানে 2023-এর মার্চ মাস পর্যন্ত সেটা ওপেন থাকবে এবং যথেষ্ট পরিমাণ ছাত্রছাত্রীদের ফর্ম ভরার সুযোগ সেখানে থাকবে। তার মানে আমার বিশ্বাস যে কোনো ছাত্রছাত্রী সেখান থেকে বঞ্চিত হবে না পূর্বের ন্যায়। Aboni bisingtwi sap sutra khlainai workers rokni porinai chwrairokbo mannai o sep kaham hwnwi bo khatungjakmani kok sakha hasteni SC Welfare Bedekni Montri Bhagwan Das. Rajakhor Agulni simi Krishanuni kokthum, Chini Khorang.